Na susuk parlompan na tabo. Di bagasan partangkok ni mataniari on, nunga gistang be inang nami on di pogu ni alaman. Andorang so hubuka hami ulaonta amang pande nami, tama do hami hita saluhutna mangalualu tu Amanta Debata. Anggiat Amanta Debata na maniroi ulaon on mulai sian manogot ni ari annon sampe singkop ulaon i. Antong amang pande nami, baen ma jo alualu tu Amanta Debata. Gabe ma jala horas nunga dibaen hamu gondang alualu tu Amanta Debata. Baen ma jo gondang alualu tu parsadaan ni ompunta na i marata i, i ma pinompar ni ompunta Tatea Bulan. Asa sisada hasuhuton, sisada roha hami na laho manguduti ulaon on mulai sian manogot ni ari sampe hu botari. Dapothon damang ma alualu tu parsadaan ni na i marata i. Gabe ma jala horas amang pande nami, hupatolu hali hami ma, antong dapothon damang ma tu gondang alualu, asa alualu damang ma tu amanta raja, raja ni hulahula, raja na nidapot, raja huta dohot raja ni angka natuatua. Anggiat marhitehite ulaon on, atik adong na hurang lobi angka pangulahonon nami, asa angka raja ni hulahula dohot angka raja ni natuatua di na maniroi ulaon on, dapothon damang ma gondang alualu tu amanta raja. Gabe ma jala horas amang pande nami, nunga dibaen hamu be saluhutna angka gondang alualu i. Nuaeng pe asa marmula gabe, marmula horas ma on di hami bona ni hasuhuton, baen damang ma gondang mulamula i. Tarsongon on da, asa talanjut molo margondang somba inna, ingkon marsomba do hita. Marputar, da, unang holan songon on torus, goarna pe marsomba, nga. Jadi, amang pande nami, nunga dibaen hamu gondang mulamula i, nuaeng pe, asa husomba hami jo Amanta Debata saluhutna dohot angka raja ni natuatua, sude ma nang na liat na lolo, baen damang ma jo gondang somba i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen hamu gondang somba i. Nuaeng pe baen hamu ma gondang liat i, anggiat di partua ni dainang on, liat gabe liat horas ma on antong di hami saluhutna pinomparna, dapothon damang ma gondang liat-liat i. Tolu hali da. Jadi molo pahompu sai annon sian muda, pahompu da. Jadi songon sinaborngin ma tong tabaen, kebetulan kakak on ndang dohot dope na borngin marsiuk-siukan. Jadi molo acara tu boru annon, hulean hami pe tingki di hamu ate. Jadi songonari marsiuk-siukan ma jo hita dohot na marhahamaranggi pinompar ni dainang on dohot boru sahat tu pahompu, tong ma songon sinaborngin, nga. Molo ho jongjong ma disi kakak asa ro angka tinodohonmu sude dang i. Jadi songon i ma amang pande nami, asa marsiuk-siukan jo hami, angka na marhahamaranggi dohot na mariboto dohot angka nion pahompu ni dainang on, baen damang ma jo gondang siuk-siuk i. Nga boi mulak. Lala roha, molo tortor suhut i nama. Boha tu hamu boru, jolo tajalo ma hasahatan sian tortor suhut asa hupasahat tu hamu boru i. Na uli, songon i ma amang panda nami, molo sian tortor suhut nunga singkop be, andorang so hupasahat hami tu boru nami. Didok na tua-tua, tinahun mual tio dibaen tu panuhatan, baen ma gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. Horas. Jadi, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna boru nami. Parjolo, mandok mauliate ma tu hamu sude hulahula nami na adong di inganan on, na paduahon, na tuatua ni huta na padimundimunhon ulaon ni parsarimatuan ni dainang ni haholongan nami on. Suang songon i ma tu pariban nami na patureturehon ulaon ni hulahulanta on. Suang songon i nang keluarga na marholong ni roha di inganan on. Hami mandok mauliate na godang ma tu hamu amang. Tangkas do iboto hamu hami i tano parserahan i do sude. Ro hami huson tipak jala uli. Boi sampe songon on ulaon ni dainang on. Denggan. Anggiat ma marhite pambahenanmuna i, sai ditambai Tuhan ma antong i hamu angka pasupasu, hasehaton dohot bisuk. Molo holan hata mauliate pe hupasahat tu hamu, gok ma rohamu, mauliate ma di hamu sude. Suang songon i ma di inang nami na burju. Dison marliat do hami pinomparmu inang. Las ma roha ni tondim, mamasu ma sahalam. Martangiang do hami sude inang tu Tuhan i, sai anggiat siparjambar ho di surga sonang i jala diain di tangan siamunna. Pasupasu ma sude angka pinompar ni tondim on, angka parsikola asa hatop sae sikolana. Angka na karejo lam hu denggan na karejona. Suang songon i ma hami na tuatuana asa lam hu sehatna patureturehon angka pahompum on. Tung songon i pe hata na parpudi dohot maradophon inang nami, ba las ma ni roha ni tondim. Mauliate ma i ho inang. Suang songon i ma di hamu parmusik. Asa husombasomba hami inang na tuatua ni haholongan nami, baen ma jo amang gondang somba i. Tarsongon on do angka raja ni amangboru. Unang hansit rohamu tu ahu da. Nunga maracara keluarga hita na borngin, molo mandok hata tu dainang on, na borngin nunga singkop be. Maksudhu disi, atik adong ro hamu angka boru i saluhutna mamboan angka berenami on, manomba, maniuk-niuk angka tulang na on inanna ba. Baru ro manahon hami angka hulahula manabi-nabi. Tarsongon i do anggo maksudhu. Jadi, ilala rohangku tauduti acara tu hamu boru, ro hamu antong maniuk-niuk angka hulahulamuna on jo angka tongganimuna on. I do anggo na humaksud nangkiningan. Jadi nang pe songon i angka na uli, martamba na denggan ma di hita, tambai hamu ma boru i acaranta. Painte dapot jam, ala nunga huatur jamna na borngin, ingkon jam 10 lewat 10 manang 15 annon asa jou on angka hita na marhahamaranggi. Jadi, hulean ma waktu tu boru, tambai hamu. Jadi mauliate ma tutu, suang songon i ma hita boru, bere, ibebere, ro ma hita asa tasiuk-siuk hulahulanta. Nunga pe pargonsi asa husiuk-siuk hami hulahulanami on, baen ma jo amang gondang na hombar hosi. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma nang di hamuna amangborunami, namborunami saluhutna ma hamu angka pargellengonnami. Hubereng hami do las ni rohamuna maradophon hami ni on angka tongganimon. Di na ro hamu manombanomba hami, maniukniuk hami, huhut dibaen hamu mardongan hepeng. Angka raja ni amangboru dohot namboru, tanda do angka na malo mansari hamu, iboto hamu angka adat. Nang pe so dibaen hamu songon i, anggo hami angka hulahulamuna on tong do las rohanami. Marhite i ma, anggiat ma marhite tangiang nami tu Amanta Debata. Tu joloan ni ari on angka raja ni amangboru, sai angka gabe ma na niulamuna sinur angka pinahan. Suang songon i ma saluhutna angka bere nami. Na di angka parsingkolaan sai ditambai Tuhan ma angka hapistaran. Suang songon i ma angka naung dapot karejo sai ditambai Tuhan ma angka pagapaga na lomak tu nasida. Songon i ma hata hamauliateon sian hami hulahulamuna. Nuaeng pe angka amangboru asa ro hami manambenami hamu. Amang pande nami, baen damang ma jo gondang sabesabe i asa husabesabei hami jo nion angka amangboru nami on dohot namboru nami on saluhutna dohot angka bere nami on. Dapothon damang ma. Paidua ni suhut, sahat ma tu Silau Raja, boru, bere dohot ibebere. Songon i ma acara di hita asa marsitangitangian hita. Jadi songon i ma di hamu pande nami, ala naung singkop tortor suhut. Didok na tuatua, tinahu mual tio dibaen panuhatan, baen ma gondang sitiotio laos dapothon ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi dipasahat ma partingkian on tu paidua ni suhut. Hami nion angka hahaanggi nami on, baen damang ma jo musik na hombar tusi. Jadi. Tarlumobi ma di hamu na bona suhut bolon nami. Dison ro do hami paidua ni suhutmuna na mewakili. Alai holan on do sidohononna, tarlumobi di angkang nang di anggingku na tolu nai. Angka anggi dohot ho angkang. Molo na margoar paidua ni suhut on ndang na gabe andor sipaihutihuton on da. Tarlumobi di Las Situmorang dohot Sitanggang nang dison. Ala kebetulan hita sahuta. Tung dia adong angka ulaon las ni roha i, ndang gabe tu hamu paidua ni suhut molo di hami ulaon da. Na mewakili do nuaeng ahu on. Las ma rohanta ate. Jala di bagasan ni ma dison ro hami paduan ni suhutmuna, i ma na marsiala naung mangguling ari dainang na tahaholongi on. Asi ma antong roha ni Debata, asa dapot songon nidok ni natuatua i, asa tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Di pudian ni inang na tahaholongi on, asa dapot ma di hita siganjang ni umur jala sitorop pinompar. Di bagasan ni ma bona suhut bolon nami, dison huboan hami do dalan nami mangembasembasi inangta on. Molo pe tung songon i annon na boi tarpasahat hami di hamuna angkang nami dohot anggi nami, las ma roha ni badan, las roha ni tondimuna. Asa dapot songon nidok ni natuatua i, godang i ndang pola sipujion, otik ndang pola sihataon. Alai tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sehat ma i tu sira, tonggi ma i tu gula. Asa dapot songon nidok ni natuatua i, asa tampulan di Sibaganding, di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita saluhutna na maranggi dohot borunta, asal tongtong ma hita olo marsiiringiringan. Sidok boti ma sian hami paduan ni suhut, hupasahat hami tu anggi nami. Silaur Raja, ise hita mambaen? Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di bunganta on. Jadi hami ro nuaeng dison, di anggi niba dohot di abang niba, hami pinompar ni Silaur Raja, boru, bere dohot ibebere. Adong do dison dipapungu hami saotik songon dalan mangurupi. Otik so sadia pe i, ba sai godang ma pinasuna, sai tu na denggan ma i pargunahononmuna. Jadi songon i ma dohot di omak tua, di omak tua on nunga laho be. Aborhat imana mandapothon Tuhan i. Sai parjambar ma imana di siamun ni Tuhan i. Jadi sesuai tong raja na bodari binege, ala boanon do omak tua on tu Toba, tu bona pasogit i. Ba sai Tuhanta ma mandongani hamu di ari marsogot, laho pataru omak tua on tu pariban satongkinan i. Ba i ma sasongon nami sian pinompar ni Silaur Raja. Jadi sonari hupasahat ma tu hamu haha partubu nami. Dison amanguda, amanguda ma tu na suhut bolon. Na ro do hami dison na merasa turut berdukacita, ala nunga parjolo natuatuanta dialap Tuhanta. Otik so sadia pe adong na boi na partupa nami, sai anggiat ma i marmasumasu Tuhan tu hamu, tu amanguda nami. Tung songon on pe haroa nami nuaeng na so marroan dope. Ala on dope ra tingkina. Hata i, hata tamba. Hami mauliate godang hudokhon hami tu hamu suhut nami manang pe di parjongjong on dilehon hamu tingki tu hami songon na mandok hata saotik. Tarlumobi ma songon ahu sandiri. Ahu dison lae, santabi ma di laengku, molo tung goarmi pe laengku hudokhon, hurang huboto goar ni angka paramangki. Laengku Sitogu, Lae Siopeng, dohot Singolu, dohot Parsadut Dolok. Laengku, ro ahu tuson mangkatai on. Ala inanta on do na gabe bapa ni inantangku, jala on do simatuangku dison. Lae, marujung ma ngolu ni inanta on. Sai horon do nian idungku, lengkon manetek do, marihuthon do holong ni inanta on tu ahu, dohot angka umpamana i. Di na hurang do ahu lae manghobasi manang mamangkulingi hamuna be. Boha bahenon lae, marboha bahenon ma laengku. Tarlumobi ma dohot angka paribanku nuaeng dison. Kebetulan parmate ni inanta on ndang ison ibotom lae. Laho tu jabu ni berem. Jadi tung songon i hurang singkop angka pangaradeon ni rohangki maradophon panghobasionku. Parmonding ni inanta on ndang na mambuat gogo ahu manang mangorui holong na sian ahu tu hamu. I do na tolap ahu. Asi roha ni Tuhan, sai anggiat ma di partua ni inanta on lam hutambana holongmuna mamereng ahu, songon i ma nang ahu mamereng hamu. Tung hurang lobi ahu lae di jaloon ni ari, dohot angka paribanku, ahu do na hurang maradophon hamu. Sai asi roha ni Ton uduron ni angka hulahula on tong. Dison adong do dipapungu hami saluhutna angka rombongan na dison. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami, sai tonggi ma i tutu tu gula, asi ma i tong tu sira pangkehononmuna tu joloan ni ari. Sibotboti, mauliate, hata-hata tambat. Gabe, amangboru. Adong. Laho patus marsisihuhon, marsisihuhon hami, baen ma amang hombar na tusi. Apa parmeja i nga lengkap? Jadi di naung ro nangkin on angka bapatua nami on dohot amanguda nami dohot saluhutna angka namboru amangboru nami ro maniuk-niuk hami. Hami pe tong tama do ro maniuk-niuk nasida, i ma di las ni roha nami di ulaonta sadari on. Alani i asa borhat hami maniuk-niuk angka bapatua nami, baen damang ma jo gondang siuk-siuk i. tauduti, adong dope martaring dapot angka parjambaran. Hami sian pomparan ni Tatea Bulan Parsadaan ni na Marata i, dung singkop on mangarade ma hamu raja i, hulahulanami bolahan amak Sihombing dohot Lumban Gaol, laos mangihut ma tulang rorobotnami Sitohang dohot Banjarnahor. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna, bapatuanami, amangudanami, namborunami dohot amangborunami, molo pe tung songon i, songon parjambaran na boi hupasahat hami maradophon hamuna saluhutna marholong ni roha tu hami. Amanta Debata ma antong angka na manambai angka pasupasuna di hita saluhutna. Sidotdoti ma hami sian bona ni hasuhuton. Nuaeng pe molo nga singkop angka bapatua, jalo hamu ma gondang na songon i ma sidohononnami, mauliate ma. Simpul di ulaonnami di angka na marhahamaranggi. Ro di bona ni suhut dohot angka namborunami. Didok natuatua, di tahu mual tio binantu panuhatan. Baen ma amang gondang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Jadi songon i ma di hamuna raja i, hulahulanami bolahan amak Sihombing, Lumban Gaol, dohot tulang rorobotnami Sitohang dohot Banjarnahor. Hupasahat hami ma mik on manang partingkian on tu hamu, asa baen hamu angka joujou. Ala naung naeng masuk ma nion angka raja ni hulahulanami on, hulahula bolahan amak, asa hutomutomu hami, baen damang ma jo gondang panomunomuon i. Jadi mauliate ma nangkiningan. Hamuna hulahula bolahan amak marga Sihombing rap dohot Lumban Gaol, alai marsijoloi ma hita mandok hatana ate. Jadi songon i ma sidohonon nami tu hamuna, di hamuna marga Malau sian hami marga Sihombing. Dison diboan hami do songon boras pir manang pe eme na marlundu. Anggiat ma tutu asi roha Tuhanta Debata, marlundu ma na panggabean parhorasan tu tingki na mangihut on. Asa songon situatua rohana, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma saluhutna tondimuna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Jadi hurasa boi be pasahat saya pangidoan. Na hudok tulang, sahali mandok hata ma sude jo. Olo, sahali pasahathon, jalo ma annon musikna, laos pasahat hamu ma. Mauliate ma di hamuna hahanami Sihombing. Tuhanta tongtong. Tong eme na marlundu ma hami tu pargellengon nami marga Malau. Asa baen ma amang na hombar tusi. dohot hulahula Sihombing, asa pardalan do hami, i do boaboanami na bodari. Gabe tulang, nga dos rohanta na borngin. Jadi hupasahat hami ma tu hamu borunami. Santabi ma di hamu hulahulanami marga Sihombing. Sada hape sarupa do marmeme anak dohot marmeme boru. Songon ganti ni krans bunga di parmonding ni angkang on. Jadi dison hami dipapungu hami do sian boru ni Sihombing, boru Naibaho, boru bere se-Kabupaten Dairi. I ma ala naung marujung ngolu angkang on. Na rehe i didokkon paribanna do ro sian Tigalingga, pas hami dison, ala na ro pariban monding angkangna, pintor naeng pingsan do muse pariban on. Jadi sidohononku tu hamu angka anakku saluhutna. Dison ro do hami na hudokkon nangkin sian boru Hombing, boru bere dohot boru Naibaho, boru bere. Otik na pinapungunami songon ganti ni akua ni pargonsi. Otik ndang pola sihataon, godang ndang pola sipujion. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on di hamu pinompar ni angkang on, paribannami on, sada rohamuna tu joloan on. Tampulan ni Sibaganding ma inna di dolok ni Paringiringan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, molo hamu marsipairingiringan. Emma tutu. Mon, baen ma jo parmusiknami di pardalanan Jesus di ngolungku. Dua, dua. Santabi angka na bodari, i ma di na hatora angka pasupasuna, pasupasuna denggan hami. Hami hulahulamuna marga Sihombing, marhitehite ulos sitorop rambu. Na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, 15 lembar ma, songon i ma sidohonon. Gabe tulang, gabe. Jadi asa tangkas, hurasa, olo, tubu ni ibotonami on, isi ma sude. Anak dohot boru ma jo parjolo ate. Olo. Siap. Pasupasu na uli, pasupasu na denggan ma hami, angka hulahulana, asa baen ma amang na hombar tusi. Togu hamu, Pak, togu hamu. Togu hamu, togu hamu. Piga tehe tu boru, tolu? Lima boru. Lima boru. Jadi ala nga singkop be pahompungku anak, pahompungku boru. Jadi songon on didok rohangku amangboru. Olo tulang. Pahompu Panggoaran. Pahompu Panggoaran, ro Riwandi. Ya. Riwandi. Pasahathon angka ulos, rambu ma hami. Dalan nai pasahathon angka pasupasu na uli, pasupasu na denggan. Baen ma jo amang na hombar tusi. Raja ni amangboru nami. Jadi didok rohangku, boha ma singkop hamu ma na tutu. Oh, asa sai lima toka hita tu Lumban Gaol ma. Angka malau di bagasan tingki on. Sesuai angka amangboru tonggo rajanta na bodari. Olo tulang. Sian hami hulahula parsiat lima lembar ma ulos na boi tarpasahat hami dalan ni pasupasu. Songon on tulang. Unang ilak. Parmusik nami. Gabe, gabe amang, gabe. Sian dos ni roha nami do hami nangkaning na marhahamaranggi antara ni hami dohot Lumban Gaol dohot tulang nami Sitohang dohot Banjarnahor. Olo pe tung parjolo hami, nang parjolo gogo hami amang raja nami manang papudi uhum. Na i ma harotupan alana hami do tongon na mulak-mulak. Makana hupangidohon. Molo tung songon i pe nuaeng na boi tarpasahat hami ulos sitorop rambu tu hamuna saluhutna bere nami, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Emma tutu. Baen ma amang na hombar tusi sitorop nami. Gabe. Jadi tarsongon i hurasa angka amangboru dalan ni Partingkian on, partingkian on tu hami Lumban Gaol. Suang songon i ma di hamu raja ni amangboru nami Malau. Olo tulang. Amangboru, sian hami hulahulamuna Lumban Gaol. Na boi tarpasahat nami ulos tu hamuna raja ni amangboru nami. Tong ma songon sian hahadoli nami, 15 ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Mauliate ma di amangboru nami. Asa hupatangkas hami ma jo amangboru partording ni ulos i tu hamu raja ni amangboru nami. Na parjolo ulos sipasahaton nami, ris ma hamu tubu ni amangboru nami dohot namboru nami. Asa tortor hamu amangboru non i. Tarlumobi ma raja ni amangboru. Tole, tole, tole. Mangido hami jala mangelek tu hamu raja ni amangboru. Ala tangkas bohi ni ulaonta tingki on, i ma na sarimatua do namboru nami on. Parpudi ma annon tu angka na so marsohotan dope, i ma na so dapot rongkap dope lae nami i. Boha raja ni amangboru? Berarti ualu ma jo sonari. Ualu ma jo raja nami. Asa boi dalan nami manjalo tangiang tu Debata. Parpudi ma nokko manjalo, parpudi. Gabe, asa sahat soluhna tutu tangiang dohot pasupasu tu angka raja ni amangboru nami. Naeng pasahathon ulos torop rambu ma hami dohot ulos na ganjang tu angka parboruon nami. Baen hamu ma raja ni parmusik na hombar tusi. Gabe. Jadi mauliate ma alualu tu hami, aek boha na hurang ho manuntuhi jabu ni tulangmu. Tuntuhi ma i na sialaanonna do i. Sialaanonna nami do i tu Debata. Asa anggiat ho do bada, bere, dapotan rongkap. Asa gabe simpul sude angka adat ni namboru nami on. Tung pe songon i ulos torop rambu na pinasahat nami tu ho bere. Las ma roham bere da, songon hata ni situatua ma sidohononku tu ho bere. Tintin na tinopa ma inna, golang-golang ma pangarahutna. Tung pe tipis bere ulos na pinasahat nami sian tulangmuna, sai godang ma pinasuna tu ho. Emma tutu. Mauliate ma tutu. Suang songon i ma di hamu raja ni parmusik nami. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Songon i ma ra di. Olo tulang. Torang sian tulangkon, ba, aturhon hamu ma ise ma na manjalo. Ndang pe angkon unang go pala sada tohonan i. Tu hela, sada ma tu hela. Ba dung i aturhon hamu ma na opat nai. Tu hela, tarsongon on tulang. Sian boru sada. Sian boru sada. Ya. Sada. nami marga Banjarnahor. Ndang boi nasida marro tu ulaon ni parsarimatuan ni namboru nami on. Las ma rohamu ate amangboru, gabe sisada tangiang ma hami hulahulamuna dohot hulahula nami. Boha raja ni amangboru? Angka tulang na burju, tulang na basa. Huantusi hami do i, unang pola parulak-ulak. Gabe ma raja ni amangboru. Alai boha do gabe mangihil hamu amangboru? Naeng tong do jouon nami, ala nga hujou hami nangkin sian parjolo i. Jadi mauliate ma di hamu. Huantusi hami do i tulang. Gabe ma raja ni amangboru. Suang songon i ma nangkaning di hamu raja haholili nami. Ala sarampak ninna hamu do nangkaningan mandomu tu tingki, tangkas pe ipajolo hami ma jo hamu raja ni hahadoli nami Sihombing. Molo hami ro pe annon hami sian pudi, ala tangkas nangkaning ro do hubereng hami parsaribu dolok. Tusi ma annon dipape hami tu iboto nami. Boha raja ni hahadoli? Sarupa do, gabe ma jala horas. Jalo hamu ma musikna, jalo hamu angka tulang Sihombing. Oh, alai nang be nga hudokkon nangkaningan. Baen hamu ma musik nami ningku, alai kata halak on te. Mama jo amang na opat musik. Gabe, gabe tulang. Na manjalohon, ai tor ro na borungkon. Adong didok hata na matua. Sada inna silompa gadong, godang silompa ubi. Molo pe holong boru nami on, da na manjalo, saluhutna ma hamu naung dapotan uli. Emma tutu. Amang na malo nami. Asa hupasahat hami ulos holong on jo. Baen di angka na hombar i. Nga hupasahat hami be parbue pir. Nga hupasahat hami do ulos. Sitorop rambu. Dalan nami martangiang ma i antong tu Amanta Debata. Asa anggiat dipasupasu Tuhanta sude pomparan ni Ompu Riandi. Songon i nang hamu angka na marhahamaranggi pomparan ni Malau Raja saluhutna. Mansai las roha nami, huida hami, sada do rohamuna, sada songon daion aek, ndang mardua songon daion pola. Asa tu tangiang nami tu Amanta Debata, tu joloansa on. Anggiat ma dipasupasu Debata hasadaon ni rohamuna i. Asa tu sadana rohamuna tu angka ari na mangihut on. Songon didok natuatua, hujur tampak nga ro tajom ma, rim ni tahi do gogona. Hubereng hami mansai uli. Jadi las songon i ma nang angka di pomparan ni borungku saluhutna Ompu Riandi. Martangiang hami antong tu Amanta Debata, i ma marhitehon ulos dohot parbue ni tangannami na hupasahat hami tu joloanta on. Anggiat ditumpak Debata di angka pomparanna angka na metmet i tutu, asa anggiat ma i iburimbur magodang, magodang-godang ancium ni uhum tongon purapura. Na magodang pe antong, pehet ma i laho matua. Na matua pe antong, sai ganjang ma umurna, sahat tu na limutlimut hotang gurung, sahat tu angka na mardangkai angka ubanmuna. Emma tutu. Asa anggiat ma tu joloanta on martangiang hami antong tu Amanta Debata. Di angka na magodang i, na mangalului hapistaran, na mangalului angka parbinotoan, asa anggiat ma ditumpak Debata antong i, jumpa ma na jinalahan, dapot ma angka na niluluanna tu ari na mangihut on. Songon i ma nang di pomparan ni ibotongkon, di pomparan ni borungkon, angka naung hum di umur, naung tang di pamatang. Anggiat ma ditongos Debata antong angka sirongkap ni tondi, rongkap saut, rongkap ni badan, rongkap matua tu angka ari na mangihut on, tongoson ni Amanta na martua Debata. Songon i nang atik adong dope pomparan ni borungkon di angka naung marrumah tangga, na so ditongos Debata dope angka pinompar, anggiat ma tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru tu angka na mangihut on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jala tangiang nami ma antong tu Amanta Debata na basa i tu angka ari na mangihut on, asa anggiat ditongos di hamuna, di angka pomparanmuna, i ma partahi ulubalang, angka na pistar jala na malo tu angka ari na mangihut on. Asa manang di dia pe hamu antong maringanan, ditumpak Debata ma di angka na mandalani angka ariari ni ngolumuna. Asa songon nidok ni situatua, binanga ni Sihombing ma antong binongkak tarabunga, asa tu sanggar ma antong samborik, tu lubangna ma antong satua. Sinur ma di hamu angka pahanpahanan, gabegabe ma antong di hamu angka na niula. Horas pardalandalan, mangomo ma partigatiga. Emma tutu. Hipas na di pangarantoan, songon i nang na tinggal di huta. Ala tung acaranta di pogu ni alaman on angka rajanami, na mauas dope hami di angka podamuna i. Jala i ma dalannami annon rajanami laho patangkahon hamuna tu tonga ni bagas. I ma sidohononnami rajanami. Angka rajanami tulang na basa. Molo pe tung holan marsomba, jadi sampulu hami, pasampulu sada simanjujung. Inna rohanami mangarade ma hamu, pabagak hamu ma barisanmuna, asa ro hami marsomba dohot manidung hamu tu jolomuna. Amang pandenami. Gabe, gabe, amang. Asa husombasomba hami jala husiuksiuk hami jo saluhutna angka raja ni hulahulanami on. Baen dam ma jo gondang sombasomba i. Gabe. ni onan, mangkira sian na rumau, maju sian na jumonok. Di haroan panggabean, di haroan angka pansamotan tu angka na mangihut on. Gabe ma tong na niulamuna, sinur ma na pinahanmuna. Songon nidok ni situatua ma, asa bagot na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami na manjalo, hipas ma hamu sude angka gelleng nami na mangalean. Ima tutu. Dapothon ma tulang hasahatanna i. Oh, jadi tasingkopi ma dos rohanta ate. I do. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Ala nunga singkop hami pasahathon sipasahaton nami dohot tangiang nami tu angka ianakhon nami. Didok natuatua, tinaho ma mual tio, binahen ma tu panguhatan. Baen damang ma di hami sitiotio, laos padomu ma tu pasahaton. Gabe, amang, gabe. Jadi songon i ma tu hamuna tulang nami, tulang pamupus Sitanggang. Hupasahat hami ma tulang tu hamu acara on. Baen hamu ma jo goragoramu. Jadi songon i ma di hamu angka hahaanggingku na di huta on, baen hamu jo. Horas ma angka tulang. Di bagasan tingki on nunga ro hami tulangmu pamupus. Dison adong diboan angka nantulangmu songon boras pir. Asa anggiat pir tondi madingin, pir tondi matogu tu joloan ni ari on di hamuna amangboru nami Malau. Alani, na malo nami, asa pasahat hami jo boras pir on. Santabi tulang. Ala hubereng dohot do angka pariban nami, inna ro angka rompak sahat boras pir on dohot diboan ni pariban nami, unang gabe sai marganti-ganti annon manjalo aha. Pasahat hamu ma jo tu borumu asa langsung didok hata sasahat boras pir dohot na diboan ni angka pariban, kan i do maksudhu angka tulang. Maksudna, ai parpudi, ala pasahat boras pir ma hami tu amangboru nami namboru Malau on. Olo, gabe tulang. Baen jo musikna hombar tusi. Gabe tulang, gabe. Jadi nangkin dipasahat angka nantulangmu, i ma tandok bolon na marisihon eme na marlundu. Anggiat ma marlundu angka panggabean, Marlundu hasangapon, marlundu hamoraon di hamuna amangborunami dohot namborunami tu joloan ni ari on. Asa songon didok natuatua ma, asa eme sitamba tua ma inna i, denggan ma i antong mambahen lopot. Debata do silehon tua, saluhut ma hita na marhula-hula marboru diparorot. Ima tutu. Suang songon i nang dohot boras pir na binoan ni angka nantulangmu nangkinan. Hata ni natuatua mandok, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tong tondimuna saluhutna amangborunami namborunami tu joloan ni ari on. Sai jomu-jomu ma di hamu angka pangomoan. Ima tutu. Jadi na rohangku songon on ma eke, na pangolhon roha angka borunami. Pasahat hamu jo eke. Boha? Hamu marga Malau. Olo, Bapa Uda. Ala torop do hami manang hita na marpariban sian tubu ni simatuanta on. Molo pe nuaeng songon i ditaringot di haroronami. Sebelum so hupasahat hami, annon pe hupasahat hami parhitean ni tangiangnami tu Debata. Ima jolo sian hami boru. Jolo singkop ma sian angka hulahulanta on. Olo. Mauliate angka raja ni pariban, angka amanguda dohot amangtua. Pomparan ni namboru on. Sia kan i do? Sia. Alai sada na parpudi ma eke tu na so sogot. Boha be no. Songon i ma tong. Olo. Gabe tulang, gabe. Jolo ma. Na sia i ma jo kan? Na ualu i ma jo, na ualu. Na sia do pahompu panggari. Oh, i ma. Masuk marjajar. Hakim on. Baen na tau be. Gabe. Jolo ma jolo pahompunami. Pahompunami on ulosna. Jadi na rohangku on ma jolo, paima tasimpuli. Boru Silaban, boru Sihombing, dohot boru Lumban Gaol. Lumban Gaol. Boru Tanggang do i. Alai boru aha pe dialap ho, tong do ikut boru Tanggang. Jadi ingkon hatop ho mangoli. Alai molo mangoli ho, ingkon dohononmu au da. Olo tulang, olo. Ro ho tu jabu ni tulang. Gok borunami. Alai pangidoanku, unang iula ho jojang. Molo jojang, sega do. Sega do. Alai pangidoanku tu ho, i do so au mambaen on tu ho. Asa hatop ho mangoli. Boru aha pe alap ho, mauliate ma di ho, tong do boruna. Da? Boru aha? Boru Boru aha pe taho i alap. Tetap boru Tanggang. Jadi pangidoan. Bereng ma jo na tarsurat i sude. Piga i? Piga i? Piga Sitanggang? Marpinompar i sude. Be angka na masongon on, holan ho pe hutanda. Angka didalani ho jabungku. Didalani ho jabungku. Jadi pos ma rohangku di ho. Pos roham di ahu. Anggo ho, ingkon dapotan do ho. Laho namboru on, ito on, ingkon dapotan do ho. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi songon i ma amangboru Malodang i. Ni bulan. Sai pasaut ma sude ulaon ni angka hahaanggim on di partuat ni ibotonami on. Asa saut tulus saluhutna, saut na denggan. Dipatupa amangborungku tu joloan ni ari on ate. I ma tutu. Jala tongtong ma amangborungku diramoti, dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Ndang ma na rumiris angkup ni ompung na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe tongtong riris di hamuna boru torop, donganmuna ma i tongtong saur matua. I ma tutu. Di angka na di parjalangan, angka na so sohot dope. Asa pangkat ma hotang. Tu dia pe tong angka pahompunami na so marhasohotan dohot angka na mangudut karejo, sai tusi ma dapotan. I ma tutu. Songon i ma songon hata pasupasuan na hupasahat hami tu hamuna. Mauliate ma. Mauliate ma, Ompung. Jadi hupasahat. Nami, hami ro ma dison angka paribanmuna. Songon dia pe pambahen nami tu hamuna. Songon i ma, suhut ma sian hami. Mauliate ma. Gabe pariban, gabe. Santabi di hita na lolo. Ate, angka raja ni amangboru ate. Alana nga dipasahat nangkaning bapa on tohonan sude. Jadi adong do hami dison na marhahamaranggi bapa. Di na dapotmuna dison. On do pera na harus pasahaton parjolo. Olo. Sai sude hata ni amangborunta nangkaning parpudi do hami. Parpudi ma i. Olo. Holong nama hami. Baen ma na hombar tusi. Gabe. Molo pe di hamu ampara pariban, tung so sadia na huboan hami songon karangan bunga, ndang na tois, ndang na holit maradophon hamu, ai tung i dope na tuk hubaen hami angka paribanmu. Molo pe tung dibaen hamu annon i, ansim ma i tong tu sira, tonggi tu gula na niboan nami angka paribanmu, nata pe so sadia. Emma tutu. Di bagasan ombas on, dohonon nami hata saotik tu hamuna. Aso, didok na tua-tua, aso ruma ijuk ruma gorga. Di pomparan ni on, inang na tua-tua on, aso tubu ma tong anak na bisuk na malo marroha. Emma tutu. Di bagasan ni tamiang nami dohot tamiang ni, apalagi hula-hulanta Sitanggang dohot saluhutna marga Sihombing saluhutna. Aso boi tongtong sada hot di tamiang i. Songon ari pe, ampara doli, hita angka sian boru Tanggang. Ro ma hami maradophon hamu, i ma songon mangalehon karangan bunga tu hamu di bagasan ombas on. Gabe amang uda. Ro hamu boru i. Raja ni na malo. Ro hamu boru i. Naeng ro ma nian paribanmuna maradophon hamu. Baen amang keyboardna. Molo pe tung holan tangan marsomba ro hami tu jolomu, so tung gabe mangkorhon panaritaon di hamu, las ma roha ni badanmu dohot tondimu. Atur hamuna barisanmu asa ro hami. Alai pangidoan nami tu hamu angka bapangku. Boha, uduti hamu ma angka barisan nami on, rap manomba-nomba ma hita tu hula-hulanta on. Gabe jala horas. Songon i ma amang pande nami. Gabe, gabe. Asa husomba-somba hami dohot husiuk-siuk hami jo angka tulang nami on, nantulang nami dohot angka ompung nami. Baen damang ma jo gondang somba-somba i. Gabe. Jadi olo. Amang parmusik nami. Gabe, Tulang. Asa sahat na uli, sahat na denggan. Tinahu mual tio binahen panguhatan. Baen sitiotio padao ma tu hasahatan. Songon i ma. Jadi sudena hita tu jabu ni amangborunta Silalahi ma hita te. Sude hita da rombongan da. Hugoar hami ma hamuna ompung nami, bona tulang nami Simbolon Sitanggang. Asa mangarade ma hamu angka raja nami. Sitanggang, Simbolon, Simbolon. Asa hutomutomu hami, o bona tulang nami on, ompung nami Sitanggang Simbolon on. Baen amang panomunomuon na i. Gabe, Amang. Horas ma angka ompung. Sian bona tulangmuna Sitanggang, laos ihut ma i bona ni ari Sitanggang. Gabe, ompung. Jadi molo tung songon on pe di haroro nami, pos roha nami, di harentaon ni roha nami, di sada ni roha nami, laho manjangkon hamu, mamasumasu hamu, pos roha nami, ahuononmuna i marhite pasupasu ni Tuhan. Alai pangidoan nami amangboru, asa sambil pasahathon boras pir angka hunti ni nantulangmu. Pangido hami ma jo gondang liat i mangaliati namboru nami, namboru jolo nami. Gabe, raja nami. Amang na malo nami. Ai asa iliati hami namboru nami, namboru jolo on. Sambil pasahathon boras pir. Olo, Tulang. Di silua ni tangan nami. Baen jo gondang liat i. Gabe, Tulang, gabe. Pir pongki bahulbahul pansalongan, sai pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni namboru nami. Jomukjomuk ma nang pangomoan. Emma tutu, ompung. Jadi songon i do di sapardalan hita Simbolon. Asa baen hamu hata ni boras pir, na dong. Raja ni angka amangboru. Gabe, ompung. Molo tung songon i pe na boi taruhon nami angka boras pir, ba sai anggiat ma las ma roha ni hamu angka amangboru nami. Ditamba ni angka amangboru. Ala adong do tong huboan hami songon Ala tong do huboan hami boru nami songon na manoropi hami angka hulahula, jala hulean hami ma tu boru nami. Hami di tonga ni pogu ni alaman on. Dison jongjong do hami donganmu marpariban sian hulahulanta, ima bona ni ari, bona ni ari, bona tulang Simbolon. Tung songon on pe haroro nami angka pariban, marbahenon ma hamuna. Ai tung otik pe on, sai godang ma pinasuna. Asing ma on tu sira, tonggi tu bulan pakehononmuna di partua ni inang na taholon. Ima tutu pariban. Sahat hami jo siluan nami on, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Na uli, na uli, na uli. Sipasahaton nami, ba, pasupasu na godang i nama. Gabe tulang. Tu hamuna saluhutna. Gabe. Marhite i ma. Ala rampak marsamosir do hita. Olo, Ompung. Molo ninna adat i, sian bona tulang piga ompung hamu, ingkon ganup do pasupasuon nami marhite ulos na ganjang i. Apalagi muse sian bona ni ari piga ompung nai tamba, ingkon sude do hamu ganup pasupasuon nami marhite ulos na ganjang i. Asa dipasupasu Tuhan hamu saluhutna. Alai i ma na masa di luatta on, di dos ni roha, di tonggo raja. Dohot roha nami, sali padalanhon ma tabaen, asa unang talu di uhum hami mamasumasu hamu saluhutna, asa boi ganup marompungompung. Sali padalanhon na sampulu i sian hami, bona tulang dohot bona ni ari Sitanggang. Torop rambu ma parhitean ni tangiang nami tu Amanta Debata. Gabe tulang. Alani i amang pande nami, baen na hombar tusi. Na uli. Muna raja ni amangboru nami. Gabe ompung. Molo so taringot di angka hata pasupasu, songon angka ulos sitorop rambu sian hami angka hulahulamuna Simbolon, Ba, piga ate, Bang? Lima ma ate, amangboru. I do raja nami, hombar na tahatai, na bali raja. Ai nang pe songon i ya, Bang, hupasahat ma tu ho, mangatur, Bang. Bang, Bang. Mauliate ma. Ala parjolo na suhut hami. Ro do anak ni amangboru nami. Tubu ni boru Simbolon i so. Pasahat hami ulos. Baen ma jo na portis i. Na uli, Tulang. Naeng paadathon angka ulos holong ma hami tu raja ni amangboru nami on, amangboru. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi angka. Gabe, gabe. Ni ari. Ra, tong ma songon i. Sada ma tu pinompar ni namboru nami on anak. Sada ma nang pasupasu ma hami tu raja ni amangboru nami on. Baen ma jo. Songon i ma di hita na manghobasi, dung simpul on marsipanganon nama hita. Asa daong buruan konsumsi hita parhobas. hami ma paradombas on maradophon raja i. Las ma roha ni badan ni raja i, las ma roha ni tondi ni raja i. Songon i ma di hamu pariban nami Sitanggang Simbolon, maradophon raja i, atau raja i ma parjongjong ni raja i saluhutna. Gabe, gabe, gabe. Songon i ma di hita, asa tasombasomba ompungta bona tulangta Sitanggang Simbolon. Mangarade hita. Amang na malum i, mangarade hita. Mangarade. Asa husombasomba hami ompung nami bona tulang nami on Sitanggang Simbolon. Hola, Amang. Baen amang na hombar tusi. Gabe. Iba angka tangiangta, sidok boti ma hami, mauliate ma. Amang na malo nami. Gabe, gabe tulang. Baen damang ma hata-hatana i. Na uli tulang. Jadi songon i ma dipasahat rohanami sian bona ni hasuhuton. Jadi mauliate ma di joloan na torop. Hujahahon hami songon riwayat singkat manang jujur ngolu ni dainang na hinaholongan ni rohanami on. Ia ompungnami Ompu Sinomba mangalap boru ni raja i, boru Sitanggang sian huta Raniate. Dibasabasahon Tuhan do tolu anak di nasida. Anak siangkangan partoguan, i ma Ompu Haripen Malau, mangalap boru ni raja i boru Sitanggang sian Raniate. Mangalap boru ni raja i Simbolon sian Simbolon. Anak si nomor dua, Ompu Poster Malau, mangalap boru ni raja i boru Simbolon sian Raniate. Anak si nomor tolu, Ompu Hermawan Malau, mangalap boru ni raja i boru Simbolon sian Raniate. Ompungnami partoguan, Ompu Haripen Malau, mangalap boru ni raja i boru Sitanggang sian Raniate, dohot boru Simbolon sian Simbolon. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida opat anak dohot ualu boru. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Sitanggang sian Raniate. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i boru Simbolon sian Simbolon. Anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i boru Sitanggang sian Buhit. Anak siampudan mangalap boru ni raja i boru Hutagalung sian Sibolga. Ompungnami Ama Haripen Malau, Ompu Jahiras mangalap boru ni raja i Sitanggang sian Raniate. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada anak sada boru. Amanami Haripen Malau, Ama Jahiras, Ompu Riwandi, mangalap boru ni raja i boru Lumban Gaol sian Harungguan, dohot boru Sihombing sian Lintong ni Huta. Dibasabasahon Tuhan ma opat anak dohot lima boru. Boru sasada i Nai Master boru Malau, Ompu Nasib marhamulian tu anak ni na mora i marga Banjarnahor sian Tigalingga. Ia amanami H. Malau, Ama Jahiras, Ompu Riwandi, na mangalap boru ni raja i boru Lumban Gaol dohot boru Sihombing, tubuna opat anak dohot lima boru. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Purba sian Saribu Dolok, dilehon di nasida dua anak dohot dua boru. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i boru Sihombing sian Kutacane, dilehon di nasida tolu anak. Anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i boru Gultom sian Pangaribuan, dilehon di nasida sada anak sada boru. Anak siampudan ndang marhasohotan dope, mangido ma hami tu sude keluarga dohot loloan na torop, tangiangkon hita ma, imada asa hatop dapotan rongkap. Boru siangkangan marhamulian tu anak ni na mora i marga Siallagan sian Sidamanik, sada anak dohot sada boru ma di nasida. Boru si nomor dua marhamulian tu anak ni na mora i marga Situmorang sian huta Jumamangkat, dua anak dohot boru ma di nasida. Boru si nomor tolu marhamulian tu anak ni na mora i suku Jawa sian Jawa Timur, dua boru sada anak. Boru si nomor opat marhamulian tu anak ni namboru nami marga Sitanggang sian Ronggur ni Huta, dua anak dohot tolu boru. Boru si nomor lima marhamulian tu anak ni na mora i marga Purba sian Jumaramba, sada anak dohot dua boru. Ia anak siangkangan i, Ama Riwandi, tubu ma dua anak dohot dua boru. anak siangkangan Riwandi Malau mangalap boru ni raja i, boru Purba sian Saribu Dolok. Dibasabasahon Tuhan di nasida dua anak, tolu boru. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Purba sian Saribu Dolok, tubuna sada boru. Boru si nomor sada Junita Malau marhamulian tu anak ni na mora i, Siboro sian Nainggolan, tolu anak. Boru si nomor dua Priska Malau marhamulian tu anak ni na mora i, marga Purba sian Saribu Dolok, dua boru. Pahompu sian anak, lima halak baoa, onom halak boru. Pungu ma pahompu sian anak 11 halak. Pahompu sian boru, ualu halak baoa, tamba 10 halak boru, pungu ma 18 halak. Anak dohot parumaen pitu halak, boru dohot hela 10 halak. Jadi pungu ma 44 halak. Nini ni inang on 11 halak. Jadi pungu ma pinompar ni dainang on 55 halak. Dainang on tubu tanggal 3 bulan 4 taon 1957. Monding ma di ari Minggu 28 Juni 2026. Songon i ma jujur ngolu sian dainang na hinaholongan na boi hupatupa hami, molo adong utang manang singir ni dainang on tingki ngoluna, rade do hami laho paturehon. Songon i ma songon jujur ngolu singkat sian bona hasuhuton. Asa hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna sian dongan sahuta ni Kaka Riwandi sian Saribu Dolok. Panorang buat na dear bani siang ni ari on. Ama bani tuga-tuga nasiam huben nami. Ama na marhitehon ni bani boru nunggulun ni amangboru nami. Jon. Jadi di bagasan haroro nami, hanami marga Purba na khusus Sibolin. Pakon ni rombongan na khusus Sibolin, so lagi partumpuan na ganupan, ia ulos na dipersiaphon hanami. Ulos na dipadas hanami lima ma i, sada ma di lae nami, baru sanina ni lae nami, baru boto ni lae nami, baru pahompu humbani anak siganjangan, pahompu humbani boru siganjangan. Mangalehon ulos ma hami tu ita nami, tema ma musik ma pardongan musik. Ni pahompu. Jadi adong do sipadason nami hubaen boto, Ompung Sesi. Ompung Sesi. Boto. Ompung Sesi. Baru Pak Sesi. Baru si Nono. Nono, si Pahuan. Baru Pak Mak Tiara, Pak Tiara, Pak Tiara. Baru. Tondong ni pahompu, ai ma humbani laenami Pak Aurel, sihol do ma hanami padaskon ulosnami, ulos pamalas angkula, bilangan ni lima. Na parlobe ma ai hubani amborunami Tua Sesi. Na paduahon hubani laenami Pak Sesi. Padaskon ulosnami hubani laenami sonai agi amborunami, ase pain nasiam ma musik na pardomuan hujai. Di sonari. Ni uhur. Ai ma bani parujung ngolu ni boru jolo. Jadi hanami marpangidoan hubani nasiam. Hubani nasiam haganupan pinompar ni namborunami on. Jelas do anggo marsirang hita humbani hamatean, pasti do hita tarilu-ilu. Jadi bagasan ni ai pangarapannami hubani nasiam, ase podas nasiam terhibur. Sonai age hanami ison haganupan rombongan na siboni, sonai age tongtong nasiam hanami. Ase tongtong nasiam marpangidoan, marpangarapan hubani Tuhan. Ase dibere Tuhan hubani nasiam penghiburan na tarsudur. Ai do pangarapannami hubani nasiam. Sonai homa nangkin humbani podak, humbani tongtong haganupan. Hami pahusorhusor nasiam bagas uhur ni nasiam, hubani nasiam ma di dia kira-kira ai na boi na mangobati pusok ni uhur ni nasiam haganupan. Jadi sonari homa soal ulos na baen hanami humbani tongtong ni nasiam. Hata na sonari pe asa na boi tarbere hanami na songon pamalas angkula, pamalas uhur bani nasiam. Ya, malas ma uhur nasiam, malas asa tarbaen hanami humbani tongtong nasiam. Ya, mudah-mudahan ma bani ari na ro, sai bere Tuhan do banta rajoki, panjang umur, sehat-sehat hita haganupan. Sonari ma hata bani tongtong, sitambai sarinami. Ama boto, age dumang marujung ngolu namboru on, ya. Ndang pola songon na tarpikir be nasiam, alai namboru on do ma sai rumah tua ma tartahun. Jadi bagasan ni ai nongkan ai, do ma nongkan ai bere hanami ulos sapu ilu. Ulang pe mariluilu nasiam tu atas. Jadi ai ma hata nami humbani tondong ni pahompu. Jadi adong hata sitambahan, tambahi nasiam. Nami aturang, parbue parotik ni, ya, ndang pola sadia ukur ni ham, alani mungkin waktu pakon panorang do mambaen hanami pasonon parroha nami. Jadina aturang, hanami harapan nami humbani STM Sipolin, sonai age lae nami pakon besan nami haganupan, sonai age keluarga besar Malau na adong i huta on, bani parujung ngolu ni ompung on, hita marondos hubani Tuhan na mandok hita. Alani umur mansai matua songon ompung on. Ndang tarbaen hita rup torus i dunia on. Terpaksa maningon adong do perpisahan. Cuma i pudi ni ompung on anggo harapan nami STM ni nasiam na adong Sipolin. Ya, sadari ah ni nasiam holi, atik na huja pe holi laho itaruhon hita ompung on, anggo iboto hanami kabar mungkin itaruhon laho Samosir. Cuma na dia pe. Ro i tion, ai ma na mewakili Atumpuan Damanik. Puri songon on pe parroha nami, hanami ma na sebagai utusan hangkuta. Ulang holi moru pikiran ni amang ida tumpuanta. Ai ma na doras pangindoan nami hubani nasiam. Jadi songon na so. Sihol hanami padaskon ma las ni uhur nami hubani amboru nami. Ase baen nasiam ma musik na pardomuan hujai. Marsomba hu maniuk-niuk hamu angka tulang, atur hamu ma barisanmuna asa ro hami marnomba-nomba hamuna. Amang pande nami, asa husomba-somba hami jo raja i hula-hula nami na sian Saribu Dolok, baen damang ma jo gondang somba i. Ala naung singkop, huadopi hami raja i hulahula nami Purba. Asa sidongan ni sidok ni natuatua, tinahu mual tio dibaen parhatan, baen gondang sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas, horas, horas. Pasahat hami ma muse partingkian on tu huria tetangga GSJA. Hami, lae, ama ni Peli, ama ni Eplin. Ai dia, lae, ama ni Eplin nangkin i. Dison ro do hami sian huria GSJA na turut berduka di parlao ni natuatuanta on. Molo pe torop so piga hami na ro on, ba las ma roham ate. Songon i tu sude keluarga. Adong dison dipatupa hami songon na turut berdukacita. Molo pe tung so sadia on ito na Eplin, ba las ma rohamuna ate ito. Songon i ma. Hata i, hata tambahan. Ida, anu? Jolo hulahula na marhahamaranggi Siagian dohot Sitohang. Ro do nasida? Tauduti tu hulahula bapa na marhahamaranggi Sitanggang Simbolon Hutagalung. Ro do nasida? Gabe ma jala horas, antong saonari masuk ma tu hulahula nami, hulahula naposo manang parsiat Gultom. Asa hujalo hami haroro ni raja i hulahula nami Gultom, baen ma musik na naung partusi. Gabe. Jadi songon i ma tulang, pasahat hami ma partingkian on tu hamuna. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamuna protokol ni ulaon on mambahen denggan jala sonang roha ni pamoruonnami. Dison ro hami Gultom, hulahulamuna, asa las ma rohamu. Marhite i ma asa jolo mardos ni tahi jo hami rap dohot angka dongan tubunami na hudapot hami dison. Ate amangboru da. Songon i ma di hamuna dongan tubunami. I ma boras sipir ni tondi. Anggiat ma tu ginjangan ni ari di tangiang ni hami saluhutna hulahulamuna. Ditangihon Tuhanta ma i jala dipasahat tu hamuna. Marhite boras na pir on, didok natuatua, pir pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu, tu lujuna ma nang pangomoan. Dung disi ro hami hulahulamuna saluhutna na adong Gultom, na adong dison dohot na sian bona ni pasogit. Asa horas ma hamu ianakkonnami, horas ma nang hami hulahulamuna. Botima. Mauliate tulang. Jalo hamu ma musikna, sai pasahat hamu. Mauliate. Didok natuatua. Marpulung do palia, marserasera do pinasa. Baen hamu ma jo di hami gondang mulamula, asa hupasahat hami on. Boras na pir on tu raja ni pamoruonnami, laos padomu hamu ma sahat tu gondang sombasomba. Gabe. Partuaon ni ibotonami on di hamuna saluhutna pamoruonnami, lumobi ma di pomparan ni ibotonami on. tamba ni boras na pir i angka amangboru, adong do pe na huboan hami, i ma ulos, ulos na ginjang sitorop rambu. Di rohanami di bagasan ombas on ma i tong hupasahat hami tu hamuna, asa rade hamu di na laho manjalo. Ia. Kana sesuai dohot tonggo rajanta na bodari, lima do ulos tohonan i. Olo tulang, olo. Di siala ni i, parpeakna raja ni amangboru, sada ma tu helanami. Sada tu hela, masuk tu jolo. Sada ma tu berenami. Jadi pasahat hamu ma songon lompit, kebetulan muse angka borumu dohot angka pahompumuna i ndang boi dohot. I pe syukur ma na minggu na lewat dope on mulak, tor ro muse sadari on. I pe amang, tahamauliatehon ma i. Gabe jala horas raja ni amangboru. Molo na tolu nai raja ni amangboru, hupasahat hami ma tu amangboru nai. Gabe tulang. Na marhahamaranggi sada. Masuk ho. Mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma tutu marhitehon ulos na dipasahat ni hulahulam marga Gultom, tu sehatna ma helangku dohot borungku dohot pahompungku di tano parserahan. I ma tutu tulang. Alani i amang parmusik, baen jo gondangna na hombar tusi. Tarik anu buat. Pasahat, pasahat dohot na lompit. Pasahat be amang. Gabe ma tulang. Songon i ma i raja ni amangboru. Torus ma tu. Hami songon gelleng ni sian Gultom. Mencakup ma sude dohot pargellengon angka pariban niba dohot ibebere, bere sian Toga Pandiangan. Tung songon on pe parrohanami di pariban niba. Na torop do hita dison, alai mungkin ala situasi, mungkin deba nga adong na cabut diri. Jadi saotik adong dison dipapungu hami angka paribanmuna, boru, bere dohot ibebere. Songon pengganti na ucapan turut berduka cita i ma parlaho ni inang na matua on, las ma rohamuna tu hamu suhut bolon marga Malau. Jadi tung so sadia pe nilaen nami on annon sai las tondi roha ni tondimuna. Songon i ma jo hata sian hami. Mauliate raja. Jadi, pette jo. Ro hamu boru i. Tajalo. Tajalo. Ro hamu sahalak pe. Iya. Jadi, baen ma, baen ma. Tu pande nami, ala ro ma hami son boru ibebere ni Toga Pandiangan di na di huta on. Asa baen hamu ma jo musikna na hombar tusi amang. Baen, denggan. Ma ulos holong. Alani, rade ma hita sude. di hita na marhahamaranggi na nidapothon ni dongan tubunta na sian Sipahutar. Alai naeng pasahathon ulos holong ma hita. Nga boi i? Dokkon ma tulang, ise ma hasahatanna? Pangidoannami nian. Nian sada do hamu sude helanami. Helanami i patogabe jala horas. Asa lam martambatamba. Tu jolo hamu hela. Olo. I ma. Oke. Torus ma tulang. Nga? Amang parmusiknami. Di naeng pasahathon pasupasu ma hami parhitean ni hami. Anggo na pasahathon ulos di badan do hami. Alai anggo ulos na mangulosi tondi Amanta Debata do. Baen jo amang na hombar tusi. Iya, Bapak. Iya, maju. I tu adopanmuna. Atur hamu ma barisanmuna angka tulang, asa ro hami manombanomba hamu. Jadi songon i ma amang pandenami, asa husombasomba hami raja i hulahulanami Gultom, baen damang ma gondang na hombar tusi. Marbunga-bunga tangan nami dohot mardongan hepeng. Sai songon i do amangboru, songon hata ni natua-tua do na mandok. Nibuat ma inna timbaho, niiris ma timbaho, binahen ma tu salean. Horas ma hami angka hula-hulamuna na manjalo, tu gandana ma hamu pargellengon nami na mangalehon. Emma tutu. Olo, ujungi hamu ma tulang. Amang parmusik nami. Nitahu aek tio, dibahen ma tu panuatan ni boras. Bahen ma sitio-tio, las padomu ma tu hasahatanna, asa hudokkon hami tolu hali horas. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Tauduti ma. Nuaeng pe tujou hami ma boru matua, Sitanggang, Sitorus, Simbolon, Banjarnahor, Sitanggang, Simbolon, Sitohang, Sihotang. Ro simatua ni boru, Siallagan, Situmorang, Jawa Timur, Sitanggang, Purba. Dison hami ro, simatua ni borumuna. Na dohot do hami marduk ni roha, alani parbonding ni inang baoa on. Alani sai marsitangiangan ma hita, asa boi dapot angka na tolu ni rohanta sian na tu joloan on. Jadi songon i ma jo hata sian hami. Jadi, mangkatai ma tutu hita di hamu tarlumobi hulahula nami Malau. Mangihuthon ni on lae nami on, ama ni Eplin, ro do hami dison, angka tulang. Songon patorophon hulahula nami on Situmorang on sian simatua ni boru. Jadi dison lae Eplin dohot halak inang bao. Adong do dipatupa hami angka laem dison dohot angka ito. Nasa tolu gogo nami, ibaen hami unang ma ida hamu i lae. Rimpa nami na mangdophon patorophon uduranmuna on ma bereng hamu. Tung so sadia pe i, sai godang ma pinapusuna. Sai tonggi ma baenonmuna i tu gula, sai hansit ma i tu sira. Songon nidok na matua ma dohonon nami tu hamu laengku. Sitingting ma inna golang-golang pangarahutna, tung so sadia pe on na tarbaen nami on, sai godang ma pinasuna. Mauliate ma. Emma tutu. Jala gabe. Mauliate ma di hamuna hulahula nami marga Malau. Nian raja nami, hulahula nami, ndang patut dope hami jongjong di adopanmuna hombar tu adat Batakta i. Alai ala dipangke hamu do holong tu hami, mauliate ma hamu, sangap do hami pamoruonmuna dibaen hami. Dison raja ni hulahula nami, jongjong do hami dison sian hulahula, sian pamoruonmuna marga Purba. Na turut do hami di partua ni i ma simatua nami on. Dohot do hami na marhabot ni roha, turut berdukacita. Dison raja nami, dipapungu hami do songon parhitean ni somba nami tu hamuna raja ni hulahula i. Molo pe tung songon dia on, tung otik so sadia, halashon hamu ma i raja ni nami, raja ni hulahula nami. Songon hata ni na matua na mandokkon, ndang suda pudung, ndang so sangkup jadi palia, ndang suda uhum somba nami tu hamu, nang pe sibaenon nami pargellengonmuna na so sadia. Emma tutu. Martangiang hamu tu Tuhanta Pardenggan Basa i, asa tu ari na mangihut on, ram tu jagarna hami pamoruonmuna, marhitehite tangiangmuna, gabe na niulamuna, gabe ula nami, sinur angka pahapanan nami, asa adong parhitean nami pasangaphon hamu raja ni hulahula i tu joloan on. Molo pe tung songon i hata nami sian pargellengonmuna marga Purba, boti ma raja nami. Mauliate. Pasahat hamu ma jo tu angka boru ma, dia adong dope. Dipasahat ma jo tu boru. Sada hata ma inna. Gabe ma, raja ni amangboru. Na rohangku, jalo hamu ma musikna, sai pasahat hamu. Jadi, songon on, angka boru hasian do on. Ai dia kakak i. Hamu ma jo na hombar tu sitortoron nami, asa dipasahat hami do songon parhitean ni somba nami tu hulahula nami. Mauliate ma, pasahat baen hamu ma. Tua ni boru nami, molo hami so boi be huasap hami angka holongmuna na marhulahula i. Mulai sian naung marujung dainang on, tongtong do hamu saluhutna angka amangboru nami na patortorehon sahat tu na sadari on na manghobasi ulaonta, tongtong do dihalojaon hamu. Tarlumobi di bagasan tingki on, tongtong dope diurupi hamu hami marhite sibaenon. Nasa tolap gogomuna dipasahat hamu do tu hami mangurupi hami hulahulamuna. Raja ni amangboru, molo secara materi hulala roha nami tung so boi do hualashon hami angka denggan ni rohamuna dohot pambahenanmuna. Alai na pos situtu ma roha nami marhite tangiang nami, Amanta Debata ma antong na mambalashon i tu hamuna. Sai angka gabe na niulamuna sinuan angka pinahan, tarlumobi ma ianakkonmuna angka ibebere nami. Na di angka parsingkolaan sai ditambai Tuhan ma angka hamaloon. Molo naung karejo sai ditambai Tuhan ma angka karejo na lumehet tu nasida. Molo tung pe holan hata mauliate na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna, raja ni amangboru, sidotdoti ma hami. Pette jo tulang, amangboru, asa husabisabi hami jo gelleng on, di pudi nami ma annon hamu ro. Jadi songon i ma amang pande nami. Manabenabei do da, manabenabei da. Nah, asa husabesabei hami jo saluhutna raja ni amangboru nami on. Baen ma jo gondang sabesabei. Na uli. Pajolo hamu, pajolo hamu. pande nami, songon i dohot na matua, tinahu mual tio dibaen panuhatan, baen ma gondang sitio-tio, laos padou ma tu hasahatan. Pasahat hami ma tu bere ibebere suhut. Adong do? Bere tu ibebere. Muna, natuatua nami, natuatua ni huta on. Pemerintah setempat, raja na nidapot, sarikat sialabane, parhobas ama ina dohot naposo. Hami do ulaonta on sian na mamungka sahat tu na simpul. Tongtong sonang saribu-ribuan do ate. Alani ma songon hami, songon di na marria raja hita na borngin. Dipangido hamu sian natuatua paniroion dohot pangurupion do ate. Alani ma sidohonon nami di hamu. Jumolo ma mandok mauliate hita tu Amanta Debata. Ala tongtong do diurupi, didongani, jala boi marlas ni roha hamu. Tarlumobi ma di na naeng paborhathon ina na tahaholongi on, i ma songon natuatuamuna on di bagasan tingki on. Alani ma sidohonon nami di hamu, molo pe di na hurang lobi hami sian natuatua paniroion manang pangurupion. Na denggan i ma tiop hamu. Laos landhi dope haroa na boi songon di ulaonta di bagasan tingki on, anggiat ma tu joloan ni ari on sai lam tamba ma antong angka habisuhon, tarlumobi ma di hamu pinompar ni dainang on ate. Asa tongtong di bagas las ni roha hita di angka ulaonta songon na tapatupa di bagasan tingki on. Alani ma sidohononku songon nidok situatua, anian ma pagabe tumundalhon sitoluan. Arimu ma antong gabe, ala hubereng hami do di ulaonta di bagasan on sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Olo do hamu antong marsipaolo-oloan. Laos songon i ma sidohonon, laos ditambai angka dongan ma. Jadi suang songon i ma di hamuna bona suhut nami marga Malau. Dison tongtong do hami sian tonga-tonga ni STM na adong di hutanta on. I ma sian angka dos ni rohanta di angka ari naung salpu. Nian ra molo STM-ta i nunga tertentu be. Alai molo borasta nunga sahat di bona ni hasuhuton nantoari. Alai adong dope tamba ni i songon ringgit sitio suara di naung dos ni rohanta tingki ari-ari naung salpu i. Molo tung otik so sadia be na boi tarpatupa hami sian STM-ta i. Sai anggiat ma marhite tangiang nami tu Amanta Debata tu angka ari mangihuthon di hamuna bona suhut nami marga Malau, sai tongtong ma Tuhanta na mangalehon angka hahipason, tiur ni angka pamingkiran nang tiur ni angka pansarian di hamuna di pudi ni inanta naung jumolo marjumolo on. Alai hami sian tonga-tonga ni STM mandok, tarlumobi ma di hamuna hasuhuton marga Malau. Ala nunga marujung inanta naung marujung ngolu on, manungkun do hami di hamuna bona ni hasuhuton. Boha ihuthononmuna dope STM-ta i na laho siihuthon tu angka ari-ari mangihuthon. Songon i ma jo sungkun-sungkun nami di hamuna bona ni suhut nami marga Malau. Gabe ma jala horas di hamuna, STM-ta. Jongjong hami dison nuaeng atas nama pemerintahan Desa Pegangan Sipuluh. Molo pemerintah, kepala desa ma i dohot perangkatna. Alai molo didok pemerintahan, disi ma pemerintah desa, kepala desa dohot BPD. Jadi hami dison jongjong atas nama pemerintahan Desa Pegangan Sipuluh. Di na moru bilang-bilang ni masyarakat Dusun Tiga Juma Mangkat dohot Desa Pegangan Sipuluh, na dohot do hami marhabot ni roha di hamu suhut nami. Sipangidoon nami di hamuna pinompar ni inanta on. Alana huboto hami angka godang dope urusan marcerita hita na rahi. Jadi hatop baen hamuna urus hamu asa boi sude lancar angka na laho sijala hamuna. Jadi adong dison diboan hami songon ganti ni boras pir, songon hata ni natuatua na mandokkon ba tonggi ma on tu gula, ancim ma on tu sira. Godang inna on ndang pola pujion, otik ndang pola hataon. Molo pe tung songon on na tarbaen hami sian atas nama pemerintahan Desa Pegangan Sipuluh, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, ba sai tu sehatna ma hita antak ni on tu joloan on. Songon i ma hata sian hami atas nama pemerintahan Desa Peganjur Sepuluh. Mauliate ma. Lanjut. Hami keluarga besar Malau, ro do hami sian atas nama CU na adong di hutanta on. CU Asi ima Peganjur Sepuluh, maringanan ma i di Dusun Tolu on. Jadi hami sian pengurus CU, molo taringot dancos ni inang on, dison do bere niba na i Eplin, ro ma hamu tanggal 15, disi ma hita mangkatai sian Pepoda. Molo disi ma annon patontuhon taringot tu inang on. Jadi naeng marsijalangan ma hami dohot bona ni suhut nami, hami sian natuatua, STM, dohot saluhutna ma na sarombongan, dapoton ma na hombar tusi. I ma balga ni rohanami tu hamuna. Molo tung pe holan husiusiuk hami hamu dohot husombasomba hami, atur hamu ma angka barisanmuna inang, asa ro hami saluhutna pinompar ni dainang on maniukniuk do manombanomba hamu. Huhut ma boan hamu hani angka parjambaranta. Amang pandenami, ni on do angka natuatuanami on na maniroiniroi dohot angka sialaman on na mangurupi hami di halojaon. Asa husiuksiuk hami jo nasida. Antong baen hamu ma gondang siuksiuk i amang, dapothon damang ma. ma amang pande nami. Asa dapothon damang ma tu hasahatan dohot sitiotio i. Jadi santabi ma, santabi. Lok ma itutup do sa uson. Ia. Ampehon ma, baen ma tu ginjang. Unang jo itutup sude antong. Ai alana pangula ni huria pe annon asa olo. Nga ompunta sijolojolo tubu do on. Di tingki partua ni bapanta, dung marujung ngolu bapanta, marulaon do hita tong mambaen partangiangan sarimatua. Jala di ombas i saput ma sian hulahulanta pamupus marga Sitanggang. Jala dung songon on singkop ulaon, na manintak, na manang na mambuat ulos saput i, boru siangkangan ma tepakni. Jadi sonari mate ma omakta on, marujung ngolu matua dolok ma omakta on. Jadi hombar tu adat Batakta i, boru siampudan ma na mambuat saput ni dainang on. Boha tu hamuna angka itonami na opat nai? Nga dos rohamu? Gabe horas. Jadi songon i ma ito siampudan dohot laengku si Purba. On tohonanmu do on. Patandahon na tohonanmu on, ho ma mambuat saput ni nios simatuamuna on dohot omakta on. Elek ma marsogot angka hulahulamu manang na sadia pe tarbaen ho mangurupi hulahulamu on, i ma hata ni ulos saput on. Buat itongku ma dohot laengku, rompak hamu mambuat, dokkon hamu hatamu denggan, mangalompit tu ginjang baen hamu tu simanjujung on. Buat hamu ma. Olo. Tole ma. Ia, dokkon hamu hatamuna. Gabe jala horas, amang. Hombar di angka ulaonta, di naeng maningkopi nama, amang. Jadi hubereng hami do di bagasan tangiang hamu na mangulahon ulaon i mardalan do di bagasan dame dohot las ni roha, mulai sian na mamungka sahat tu na mangujungi. On pe amang pande nami, di naung singkop ulaonta di botari on, antong tama ma hami antong pasahathon napuran tiar nami tu hamuna pande nami, asa tangiangkon hamu saluhutna angka pinompar ni dainang on, labu tu sadana roha ni nasida. Songon i ma jo sidohonon nami tu hamu pande nami. Pasahat ma. Gabe jala horas, amang. Gabe ma jala horas di hamu bona suhut. Sude nian angka bapakku dohot angka namborungku, sian bariban ma hamu. Olo, i ma, sian on, sian on ma hita. Jala pahompu, nini, unang adong be na martonga ni bagas. Hujau, tuson ma tu sude, tuson. Adong dope i jabu. Be tumpahon ni Ompunta na martua Debata. Ulina i dengganna i molo sahundulan di angka na marhahamaranggi. Dapot do i di bagasan ulaonta di partingkian on. Nuaeng andorang so huhatahon hami na pinasahatmuna dison napuran maniar dohot ringgit sitio soara. Sude sampe-sampe abing hamu ma, sortali bungka hamu ma. Pandongan gonsi-gonsinta, uning-uninganta, ndang boi be hita manortori molo mangkuling musik manang mangkuling gondang. Jala so tung adong be hita na sai tumatangis. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe tumpahon ni Ompunta na martua Debata, Di hatiha, di ari na uli, di ari na denggan on, di antaran na bidang, pangantaran ni anak, parembasan ni boru on. Di bagasan partingkian on, laho tutuponta ma ulaonta, tutuponta gonsi-gonsinta. Dison nga hujalo hami be napuran maniar, marnanilompiton ni ringgit sitio soara. Anggiat ma di pudian ni inanta naung jumolo sarimatua on, asa tiar hamu tu julu tiar tu jae, ia tu dolok hamu jumpangan mata ni ari binsar, ia tu toruan hamu jumpangan mata ni panahuan di angka mual na tio. Di pudian ni inanta naung sarimatua on, di hamu saluhutna. Remet bulung ni jior, uremetan do anggo bulung ni bane-bane, gok do jolma sidok hata tigor. Alai di ulaonta di bagasan partingkian on mardalan do di bagasan roha di angka na mardame. Anggiat ma maminta mamasu ma Amanta na martua Debata, di pudian ni inanta naung sarimatua on, asa horbo sibuluan manjampal di balian, dapot ma di hamu na niluluan jumpa na jinalahan, asa antong roha ni Tuhan dipasaut ma sude nasa pangidoan. Hata ni ringgit sitio soara na pinasahatmuna tu hami pandemuna. Anggiat ma maminta mamasu ma Amanta na martua Debata, tunduk ma tano ulaonmuna. Ia molo martigatiga hamu, soada ma di angka harugian, alai sai ro ma angka parlabaan. Asa tano tiga lingga hatubuan ni timbaho karo, mangomo hamu martigatiga, mamora ma nang na mangula tano. Tangkas hutangi hami di pinompar ni natuatuanta on, adong dope ianakhon na so marhasohotan. Silup-silupan nami ma i songon pandok ni na matua i, asa ogung sabangunan ulaula ni pargonsi, jumpa ma di anakmuna na niluluan, dapot na jinalahan, sai dipatongon Debata ma nang sirongkap ni tondi. Asa sahat-sahat ni solu tinogu tu bontean di Tigaras, leleng ma antong hita on sude mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan, nuaeng tatutup ma ulaonta, tatutup ma gonsi-gonsinta, tangan na somba ma hita so tung adong hita mardalani, dalanta mamuji Debata do on mandok mauliate hita tu adopan ni Debata. Sidok boti hami, adong pe annon boaboa nami tu hamu. Asa sahat-sahat ni solu tinogu tu bontean ni Tigaras, leleng ma hita on sude mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Tadok ma tolu hali horas, amang. Horas, horas, horas. Tapasahat ma tu pangula ni huria. Gabe amang, mauliate ma di hamu. Ro do hami rombongan sian bagas joro ni Tuhanta i, huria HKBP Juma Mangkat. Na parjolo sahali, na dohot do hami turut berdukacita. I ma naung moru bilangbilang sian tongatonga ni keluargamuna, jala naung moru bilangbilang i ma ruas ni HKBP Juma Mangkat, i ma inang na parjolo marujung ngolu on. Sidohononnami sian tongatonga ni hurianta i, anggiat ma di pudipudian ni inang naung parjolo marujung ngolu on, dilehon Tuhanta di hamuna angka singkat ni na lungun, suluk angka silas ni roha tu hamuna saluhutna pinompar ni inang naung parjolo marujung ngolu on. Tongtong sidohononnami tu hamuna, unang lupa hamuna di hurianta i, huria HKBP Juma Mangkat. Manang di dia pe hamu marhuta, tongtong ingot hamu hurianta i. Sungkun hamu kabar ni huria HKBP Juma Mangkat manang na songon dia. Jadi di tangiangnami, salam sehat ma di hamuna, hamu pinompar ni natuatua on na di huta nang di tano parserahan i. Ditambai Tuhanta di hamuna angka tuan na pansarian, gabe na niulamuna, asa tamba las ni rohamuna mamuji pasahat goar ni Tuhanta i. Songon i ma songon hata sian hami, asa ma parhalado, ditambai angka seksi-seksi. Selama au na marga Rida di ujung, di gareja. Mungkin alani alaman lain, manang alani ndang huboto, manang alani rosok ndang huboto. Jadi pangidoanku tu hamuna sude pinompar ni inanami on, pasaut hamu ma na martuhan i. Asa memang sian Tuhan i do hita, tu aha pe angka na masa di hita, tong do hita ingkon berpegangan, berpatokan tu Tuhan i. Nang tu hamu angka pinompar ni inang na parjolo i, tu hamu on, di dia ma hamu maringanan, baik na di huta na di parserahan. Hami sian seksi sosial mangido tu hamuna, tetap hami ingkon hamu huria, atensi, partisipasimuna, tarlumobi na di hurianta i, masih lagi tahap-tahap pembangunan dope, uluran tanganmuna, tetap do hami berterima. Alani do pangidoan tu hamu, hami ingkon hamu huria nitinggalhon ni inanami on. Tung pe songon i, adong sipasahatonnami songon tu hamuna sian anggaran ni huria i, las ma rohamuna, hipas ma nang tondimuna, nang pe nunga sogot hamuna mardomu sian bagasmuna on, hipas ma hamuna mangaranto pe, hipas ma berilan, hipas sahat tu bagasna be. Songon i ma jo hata hami sian seksi sosial. Sama tu ina parengganis. Hami ro sian punguan ina atas nama ni hurianta HKBP. Na turut berdukacita do hami di siala parmonding ni inang na hinaholonganta on. Alani tapasahat ma ibana tu Tuhan. Anggiat dilehon Tuhan tu ibana haporseaon na togu, boi ma ibana di tangan siamun ni Tuhanta na pinaradena i. Nang songon i di hamu ianakhon ni inanta na tahaholongi on. Mangido gogo ma hamu tu Tuhan i, anggiat dipargogoi Tuhan hamuna saluhutna. Pelean di hamu las ni roha, pelean hahipason. I ma na paborhathon natuatuanta on. Di bagasan tingki on tutu nunga simpul ulaon habatahonta, i ma na paborhathon natuatuanta on. Alani i mangido hami sian atas nama punguan ina tu hamu sude pinompar ni natuatuanta on, anggiat boi las rohamuna di bagasan sada roha, di bagasan dame, ala paborhathon natuatua on. Songon nangkaning nunga tung godang, songon angka hulahula nang angka natuatua pe sude angka nang donganta sahuta, na mandok hata na uli, hata na denggan dohot pasahat tangiang tu Tuhan i, anggiat ma tongtong Tuhan i na mangaloposhon i tu rohamuna ganup marsadasada. Songon angka ina niba dison, angka keluarga besar Malau. Dison jongjong hami sian atas punguan ama na turut berdukacita, i ma sian tongatonga ni hurianta i, i ma ala ummoru bilang sada bilangbilang ni ruas ni hurianta HKBP Suma Mangkat sada ina, tong do rohanami. Alani i martangiang ma hita tu Tuhanta i, asa anggiat Tuhanta i tongtong na mangapuli rohamuna sian on joloan ni ari on. Molo pe tung marsogot taruhononmuna natuatuanta on tu bona pasogit, tu paradanan parsatongkinan i, asa anggiat ma Tuhanta na mandongani hamuna di na laho, sian na laho berangkat sampe na laho mulak hipas hamuna sahat tu duat on. 34 ayat 1 dohot 2. Na sajolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do manangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. I pe dohononku roha ni Debatangki. Lehononku do hosangku nang pe marsak ahu disi. Ai di hudong ni Jesusku dapot ahu hangoluan ala hamamate ni i do tarapul rohangki. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amin. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di salelenglelengna. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami, jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami. Sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon na so tumanda Ho, na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami. Na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amin. Damang dainang, saluhutna keluarga na marhabot ni roha, nuaeng tatangihon ma jolo hata ni Debata na paborhathon hasingkophon ulaon di parmonding ni inang on. Jaha ma sian Rom 14 ayat 1, songon on ma hatana. Anju hamu ma na gale marhaporseaon, unang uhumuhumi hamu pingkiran nasida. Anju hamu ma na gale marhaporseaon, unang uhumuhumi hamu pingkiran nasida. I ma sahatna. Damang dainang, di hita saluhutna na marpungu dison, tarlumobi ma di hamuna pomparan ni inang on. Di bagasan tingki on tangkas do tutu dipatuduhon hamuna rasa dukacitamuna di parmonding ni inang on. Jotjot do masa di tongatonga ni ulaon sisongon on, tanpa disadari, boi do terjadi angka ketersinggungan, baik sian pangkataion, sian pingkiran di parrohaon. Ala rap loja do hamu sude, rap manarihon do hamu sude, di halojaon i gabe muramura tersinggung, muramura hansit roha, hape rap mambahen na denggan do nian. Alani i do, di bagasan tingki on, hami sian tonga ni hurianta, nunga tangkas hubereng hami hasadaon ni rohamuna, dos ni rohamuna, di na paborhathon natuatua on. Alani i, dung sidung ditaruhon natuatua on tu inganan paradiananna, naeng ma muse lam dumenggan parsaoranmuna, holong ni rohamuna, asa tongtong sada di bagasan Tuhan i. Unang masiuhumuhuman, unang gabe mambahen na di rohana be. Lomo ni roha ni Debata ma na mian di hamuna angka pomparan ni natuatua on, asa tongtong mian dame di bagasan rohamuna, nang pe naung ditadingkon inang on. Alani i, pangidoannami, tangiangnami sian tonga ni huria, anggiat ma tongtong di bagasan sada ni roha hamu. Songon na hudok nangkin, rap loja do hamu, rap manarihon do hamu. Alani i masitungkoltungkolan ma, saling mendukung, unang saling menghakimi, alai asa tongtong Tondi ni Debata, holong na sian Debata ma mian di hamu sekeluarga. Molo tung pe borhat hamu manang sadihari, tarlumobi laho pataruhon natuatua on tu inganan paradiananna, Tuhanta ma mangaramoti hamuna. Dao angka parmaraan, dao angka pargutugutuan, alai tongtong ma mian dame ni Debata marmahani langkamuna, sahat tu na sahat annon, dohot lam mulak muse tu huta on. Amin. Martangiang ma hita. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu na dao. Ai maluhut do rohangku mandapothon Debatangku, asa di lambungna ahu, asa di lambungna ahu. Jesus ni sondang i sitorusi ombun i. O andigan ro tingkingku, asa borhat ma tondingku, laho marnida bohimi, laho marnida bohimi. Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot. Olat ni on ro di salelenglelengna. Amin. Ditutup ma batangna. Marende ma hita. Taruti marende, huhut ma di nomor 195, ayat 1 seterusna. Holong do rohangku di Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Ai dipatupa do haluaonku marhite Jesus Anakna i. Jadi keluarga, boanon ma inang on tu bona pasogit. Jadi nunga huhubungi hami parhalado ni hurianta di Rianiate, jala nunga adong surat sahat tu nasida, alai molo surat aslina sian on ma annon pasahat hamu tu nasida. Songon i ma amang ate. Songon i ma boaboa sian hami parhalado ni huria. Jadi taringot tu keberangkatan pinasahat muse tu hami.